Sompak di Desa Peatalun, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba, matutung di ari Jumat tanggal 2 bulan 4 na salpu. Tombak on tarboto na matutung hira-hira jam 7 borngin. Marnida tombak na marlombang jala digoki angka batu mambaen petugas maol laho mangintopi api i. Petugas sian Badan Penanggulangan Bencana Daerah rap dohot polisi mandok maol do nasida boi sahat tu dolok ni tombak i laho mangintopi api naung lamu mangararati. Alai tung pe songon i dipalapalai nasida do mandalani dalan na mansai maol manuju gara ni api na manutung tombak i. Dung hira jam 12 borngin boi do diintopi petugas gara ni api naung sanga pasuda 3 hektar tombak di luat i. Ya, setelah kita mendapat laporan dari masyarakat dan laporan dari personil Polsek Balige, kita menurunkan tim, bekerja sama dengan Kades Peatalun, Pak Hutagaol, dan Kapolsek Balige turun ke lapangan untuk mengevaluasi lokasi di perbukitan Peatalun. Kami tidak pernah mendapat bantuan. Ini sudah yang ketiga kejadian di sini, tiga kali tidak ada orang kehutanan di sini. Pertama tadi angin kencang, kemudian medan yang berbukit dan berbatu dan curam. Itu yang agak menyulitkan kita tadi untuk memadamkan dari jam 7 sore tadi. Ndang apala diboto dope ala ni aha boi sampe matutung tombak i. Alai disura do angka pargenda na mambolongkon puntung ni sigaretna mambaen gabe matutung tombak di huta i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.